Italia 1. Grazie. Il treno regionale 17044 di Trenitalia delle ore 15:39 per Venezia Santa Lucia è in partenza dal binario 1M invece che dal binario